โอเคมาแล้วสี่พร้อมยังพร้อมแล้วพร้อมแล้วใช่ไหมงั้น3 2 4 5 6 Hello, dear contestants, and welcome to the Kill Box. ไอ้เหี้ยผมก็วับว่ะ If you're wondering why that's the name of the show, well, I'm sure you'll find out. Here are the rules. You've got 15 minutes to show us how skillful you are. Otherwise, the whole world will find out how your corpse looks like. อ้าวเจอล็อกทองละได้แล้วครับ And here I am, thinking you're going to be a star. How foolish of me.โอ้ยผมแรก And you just officially blew it. Your mother would be ashamed by your pathetic performance.ได้แล้วห้องนี้ ห้องไหนได้แล้วครับ ห้องที่ไม่ได้เปิดประตูอะห้องที่ไม่มีล็อกแต่แบบประตูปิดอยู่ มันวาร์ปมั่วจนจำห้องไม่ได้แล้วเนี่ย ใช่ใช่โอ้โห I want to inform everyone that we are upgrading Killbox systems with improved acoustics and blood drainage. It's getting a bit boring. Here, have a bit of entertainment. เชี่ยคุณโต๊ด อะไร ผมตายแล้ว